Dai ni na kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 13, daw kaji 10 kaw nna 17 htum hta na rai nga ai. Shaloi sape ni Yesu kaw sit sa nna, "Ndai lam ni hpe hpa majaw ga shadawn hte tsun dan a ta?" ngu nna san ma ai. Shi shanhte hpe, "Sumsing lamu mungdan a mungsung ni hpe chye na lu na lam nanhte hpe shadan se ai, rai timung, shanhte hpe garai n chye shangun ai. Lu ai wa kadai hpe mung ngai jat jaw na rai nna, shi grau lu su jat wa na ra ai. N lu ai wa kaw na mahtang, shi lu ai hte hpe pyi, shi kaw na naw gare la kau na rai nga ai. Ngai shanhte hpe ga shadawn hku nna tsun dan ai lam ndai gaw, shanhte mada yu ninglen n mu ma ai, na ninglen n chye madat, n chye na ma ai majaw rai nga ai," ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Yesu Hkristu shi a mungga hte anhte hpe sharin shaga ai aten hta, mungkan lam, sumsing mungdan a lam, Karai Kasang a lam ni hpe ga shadawn hku nna law law hkaw tsun mat wa sai rai nga ai. Kawa Karai Kasang a tsawra myit hpe grau chye na lu na matu, dam mat wa ai kasha a ga shadawn mabyin hku nna mung, htingbu wa hpe grau nna tsawra hkungga lu na matu, Samari masha langai mi damya hkrum ai wa hpe karum shingtau ai ga shadawn hku nna mung, Karai Kasang a mungga hpe hkap la hkan nang hkan sa let, sak hkrung hkawm sa ai lam hta lu la lu ai akyu chyeju ni hte seng nna, nli gat ai ga shadawn hku nna mung, ndai zawn re ai ga shadawn mabyin law law hte anhte hpe sharin shaga lai wa sai re. Dai ni na kabu gara shiga hta mung sape ni gaw, hpa majaw ga shadawn ni hte tsun dan nga a ta, nga nna Yesu Hkristu hpe ga san san mu ai re. Yesu Madu bai htai ai lam hta ga shadawn hku nna shi tsun dan ai lam gaw, anhte shinggyim masha ni mada yu ninglen n mu ma ai, na ninglen n chye madat ai majaw mung rai nga ai hte, sumsing lamu mungdan a sung htung lam ni hpe grau chye na lu na matu rai nga ai, nga nna htan ya wu ai re. Madu Yesu Hkristu ga shadawn law law hte hkaw tsun ai a marang e anhte hkam la lu ai akyu chyeju ni gaw, dai ga shadawn mabyin ni hpe atsawm sha matsing sumhting la lu ai hte, manaw manang ni hpe bai garan kachyan na matu loi ai lam rai nga ai. Bai nna, anhte a makau grup yin hta byin ai lam hte bung ai ga shadawn ni hte tsun dan ai a majaw, Yesu Hkristu tsun sharin ai lam ni hpe chye na loi ai hte, hpaji machye machyang madang n ginhka ai sha, masha yawng chye na loi ai chyeju rai nga ai. Ndai ga shadawn mabyin ni hta lakap nna, anhte a prat hta byin nga ai lam ni hpe mung bai sawn dinglik shading sharai la lu ai lam ni rai nga ai. Dai re ai majaw, Yesu Hkristu ga shadawn hte sharin shaga ai lam ni hpe sawn sumru dinglik yu nga let, sumsing lamu mungdan a sung htung lam ni hpe grau nna chye na hkawn hkrang wa lu hkra, kamsham lu hkra, shakut shaja sa wa ga law. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga.